Alles me vaatasime lapse hälli. Nüüd peame vaatama täisealise mehe hukkamist. Alles me imestasime elu ime üle ja juba oleme vastakuti surma reaalsusega. Alles me rääkisime Jumala ilmsuurest armastusest, mis on maailma ilmunud ja juba me oleme silmitsi inimliku vihkamise, rumaluse ja vägivallaga. Selline on esimese ja teise jõulupüha vaheline pinge. 4. ja 5. sajandil elanud üks Aafrika kiriku piiskop, püha Fulgentius, kõneleb Stefanose mälestusest ja ütleb, et on üks väga suur ja oluline asi, mis ühendab selle märtri kannatust ja Jeesuse sündi. See on armastus. Ta ütleb, et Jeesus tuli siia maailma, aga mitte tühjade kätega, vaid tõi kaasa kõige võimsama relva, millega tema sõdurid, nii Fulgentius kristlasi ja märtreid nimetab, saavad võita kõik lahingud. Ja see relv, see kink, mille Jeesus siia maailma kaasa tõi, on armastuse kink. See juhib inimesed ühendusse Jumalaga ja seesama armastus, mis tõi Kristuse maa peale, viis Stefanose taevasse. Vägivalda, vihkamist, inimlikku rumalust ja selle traagilisi tagajärgi on ikka olnud, oli enne Kristust ja on ka pärast teda. Muidugi võime arutleda selle üle, et peale Kristuse elu, õpetust on paljugi siin toimunud muudatusi paremuse suunas. Kas või seesama tava, päris julm ja jõhker, inimesi kividega surnuks heita, kadus kohe õige peale Kristus ka juutlusest. Ilmselt tänane vaeste hoolekanne, meditsiin ja teadus lähtub suuresti kristlikust eetikast ja sellest teadmisest, et Jumal tahab, et inimesel oleks hea olla. On koguni öeldud, et erinevalt meile näivast on tänane maailm kogu inimkonna ajaloo jooksul kõige rahumeelsem. See on kõige vägivallatum. Isegi kui meie jaoks tuuakse need üle maailma toimuvad keerulised olukorrad kohe koju kätte ja tundub, et seda on nii palju, aga varem oli veel rohkem. Kuid ometi ei olnud võitlus vägivalla ega vaesusega see Jeesuse suurim missioon, milleks ta valmistus ja mida ta ellu viis. Tema missiooniks oli armastus. Läbi armastuse on võimalik võita nii vägivalda, vihkamist kui inimlikku rumalust. Armastus annab südame tarkuse. Stefanos ei pääsenud tänu sellele, et ta oli Jeesuse jünger ja järelkäija surmast. Kuid ta pääses tänu sellele armastusele, mida ta eneses kandis surmast läbi. Ja see on armastuse vägi. Lõpuks tegi see armastus veelgi suuremaid imesid. Üks Stefanose kallal vägivallatsejaist oli apostel Paulus, kes tol ajal küll veel kandis Sauluse nime. Stefanose kohta öeldakse, et surres ta palvetas oma tagakiusajate, oma hukkajate eest. Nii suur oli tema armastus. Ja võib-olla osalt ka tänu Stefanose palvele sai sellest räuskavast ja tapmisähvardusi laiali lautavast
Saulusest ühel hetkel Paulus, üks ristikiriku suurimaid missionäre ja Kristuse armastuse innukamaid tunnistajaid. Nii on Stefanos ja Paulus täna mõlemad taevas. Kuigi ajalikus elus tundis Stefanos Paulust vaid läbi tema suunas lendavate ja surmavaid hoope andvate kivide kaudu. Seesama juba tsiteeritud püha Fulgentius ütleb, armastus on õnnistuse allikas. See on meie kõige kindlam kaitse meie teel taevasse. Need, kes käivad armastuses, ei saa eksida või sattuda hirmu küüsi. Sest armastus suunab, proovib läbi ja juhatab. Kristus on püstitanud armastuse redeli ja iga kristlane saab mööda seda ronida taevasse. Hoidke armastusest kinni, vennad ja õed, näidake seda üksteise vastu, edenege selles ja tõuske selle läbi taevasse. Teisel jõulupühal oleme vahendanud ka teiste Eestimaa kirikujuhtide jõululäkituste mõtteid. Ja ka täna tuleb kahest neist väga eriliselt esile ka see armastuse sõnum, mille jõulupühad eriliselt kuulutavad. Katoliku kiriku piiskop isa Philippe Jourdain osutab oma jõululäkituses jõulusõime ja armulaua seostele. Juba jõulupühades annab Kristus ennast meile nii, nagu ta teeb seda imelisel moel armulaua sakramendis, leivas ja veinis oma ihu ja verd jagades. Isa Philipp kirjutab, olgu meie südames seesama armastus ligimese vastu, mis oli pühima neitsi Maarja südames, kui ta käis koos Joosepiga mööda Petlemma tühje tänavaid. Keegi ei pannud neid tähele, aga nemad olid need, kes tõesti muutsid meie maailma ja muudavad seda veel ka täna. Kuidas see sai võimalikuks? Sest Kristus oli nende keskel. Eesti Apostliku Õigeusu Kiriku metropoliit Stefanos rõhutab oma läkituses, et Jeesus tuli maa peale meie keskele, et meile näidata, et ainus, mis loeb ning mis jääb, on armastus ning kõik muu pole selle kõrval nii oluline. Sündides neitsi Maarjast näitab Jumal meile, et ta ei taha meid sundida teda armastama. See pole tema siht. Ta tahab veenda meid teda armastama. Mitte, et me armastaksime teda teatud tingimustel, vaid täielikult, ilma tasu saamata. Ning omalt poolt pakub ta meile oma piiritut armastust. Ja Stefanos jätkab. Jõulupüha pakub meile ainulaadset võimalust taas sukelduda kogu oma olemusega Jumala armastuse salasusse, ilma milleta inimese salasus ei saaks olla võimalik ega nähtav. Jumal, saades inimeseks, riietab end meie vaese lihaga, et rikastada seda maailma jumalikkusega. Ta tuleb meie sekka mitte selleks, et nõuda meilt aru meie tegudest, vaid et päästa meid meie hädast ja vabastada meid meie olemise ängist. Ta tuleb mitte selleks, et kasutada meid tema au rohkendamiseks, vaid selleks, et paluda meil võtta omaks tema toodud pääste. Jeesus ütleb, tuld olen ma tulnud viskama maa peale. See tuli on andeks and ja lepitus. Jah, Kristus ei tulnud meie sekka selleks, et meie üle kohut mõista, vaid selleks, et meid päästa. Osadus Jumalaga kätkeb endas ühtsust kaasinimestega, milles peegeldub meie armastus Jumala vastu. Kogudus jõulupühad ja ka see teine jõulupüha, mis meile surma ja kannatust meelde tuletab, õpetab ometi seda kindlat alust, millele me saame oma elu rajada ja igas olukorras toetuda. See on Jeesuses ilmunud
Jumala armastus, mis kannab meid nii teel üksteise poole kui taeva poole. Aamen.